Penang an kaprek kaprek asong atum pen join dun, laso aputhak nangli ahin pen pisi puji. Oh. Pini arjulong APHLC a-party atum Bahuni Dorso hadak isi rally pathik arjulong. Age laso rally abangke dak itum Langpher homosti chot kali. Alanglitum Singhason pen ado, Dhansiri pen ado, Bokajan Sarupathar pen ado, Lumbajong pen ado, Phuloni pen ado, Dengaon pen ado, lason along along sap sap pangru pensi latum kevang. Dan ilitum ahomosti pen ke hisap eta bang kori sekal. Neli ta monit dogai dun mati. Agent mati. Anon Kong Rongpi puta ahok BJP mati. Vice President aphrang ST Morcha lo. Laga netum agent lo. Ladak toi dun. Lasi ahokpet alam abangke alanglitum ladak lahai a-meeting a-chini pen lahai atum apor kepadam. Lapen ke rong aso atum aphan adung hoi panon ini video abang. Non kecho apor mate kam kechoklem apor, kam keklemji aphan alanglitum apor pini. Athe non helang MAC election tang ijo, sorkar nang ijo non chepeyoni ra chitim nang ila. Rong asor atum ko-an lone nelitum aphan nangpahai dunji aphan, achotoi dun aphan, jio ajo anerlo ke. Alanglitum kam nangkeklempik. Lasi non kam kechoklem longji apor ahut alanglitum kalili kalanglang amen pen nangprosar pen rong asor aphan chongchu abang keklem. Alanglitum pulo re-election. Re-election le kosonsi do mati komorni. Nanglitum chinilo. Ho, ho, phu phi adim pen ta. Lason arjulongle pinlang. Council election det pu alam kali. MP election punon, MLA election punon, election tin ta election lo pulote ningkan pho kechari pulo. Non nelitum ta non 2022 mate 2022 election nangdolo. Mo re-election dothuji lake 2027. Rong asor atum aphan lahai chongthu chobai pen ke nanglitum mai meeting bir ali ave. Ko nanglitum khei angbong pachebohongji aphan lahai klem tap. Non alanglitum abangke bang konat aso aphan kangton tap, konat aso aphan kangton tap, pudamlo pulo tangte la-an lake lang selere lo pute alangli ta, non la APHLC along a-leaders pu abangke ahem asor abang khei ko nangchiti rok oite. Ar Karbipi ano, pini Bahuni Dorso along ne arjulong, hadak rong asor atum nangkethan. Karbi atum khei pachan nangpo, osomar pachan nangpo, inut bangkep bangkep osom hang patheng o award pi dam. Nelitum ke lake Muslim adhorom nelitum ke rimu ne ko. Ante alangli jongsi khei aphan cheng-on-o pulo tangte nangchengsi abangke arleng pisi chubuchi rap nangji. Lapen ke asomar lang bangkep adim bang krepho ba amahang patheng o. Ko banghini vet ko. Lason tin ta ulta. Eke non apor si Sixth Schedule, Sixth Schedule pu. Lason keklem a-leaders ke prang prang atum ke dopiklo. Alangli ke non het si kukvalang. Alangli officers klemlo, IAS officer klemlo, IAS officer non retired lo, alangli ke klem athai betul. Alangli ke keplang thektik amonit ko. Kokrajhar ta hem do, Guwahati ta hem do, Diphu ta do, Delhi ta dokok tahai thang athik ave. Athe alangli ke inut corrupted. Aphrang alangli dak council secretary kecho ahut, aphrang kecharipon CM kecho ahut, Bidya Sing Engleng CM kecho ahut lake nangthandam. 10%, 10% PWD contractor atum along poisa ke-en do. He? Corrupted lo. Anke lason amonit si non monit keme chekrong, tight side chekok lep Sixth Schedule kitab la tan tan. Rong asor ke pudamlo te amen chetok thekthi lo ko kisuman ke. Na inut IAS officer, IAS kosonsi monit itum akhei along IAS padoi ma lahai nangtum klemnon. Thekser jongsi khei cheng-on-o pute. Ako non la festival, zonal festival, itum Karbi Riso Nimso Rong Aje. Nangtum jongsi ahokpet a-Karbi pulote lahai along nangchitu dunnon. Nangtum pilo kalili kalanglang, prosar tap prosar phru ke. Sixth Schedule, Sixth Schedule pu amen pen akitab otan otan. Asone Sixth Schedule ke hok komantu pen isi nangcharibom. Non itum ta Sixth Schedule ajakong si charibom. Sixth Schedule pen abangke ilitum akhei ta chantanglo, kethek kere ta nangdotanglo pusi Hemprek hang nangpo. Pusi 1986 ke movement nangdolo ko, ASDC amahang nangpatheklo. Halaso ahut ko-an lone monit atum kesung, laso John Ingti Kathar konatlo dojoi ke ante. Halaso ahut pini a-constitution do ma la, Karbi akhei aphan. Hemprek kehang ahut. Pudamlo pute non anta itum akhei angbong halaso movement ahut Hemprek kehang ahut ahem arit me chekai pen chenglok non an a-case jutje pinpin atum ta dolang. Halatum aphan langdun non te, nangtum jongsi ahokpet ke Karbi akhei aphan chinghon duklo tangte, nelitum ke non ta chelangdun bomlang. Alanglitum kesung keboi along abang ke, alanglitum abang ke la konat nama ingtang muchot chot a-leaders kedo adim lo pute hadaksi meeting bidam dam. Ta mane netum ke sahos do. Amuka homosti along netum ke meeting bidam hai. Lake really success, not a success politics, not a success political party. Ako ne pini ningje daklo, APHLC ke kaidingpi mo ne ke saran ta chetheklongji. Latum ke government chari un-e, pini nangthan dak. Ako jongsi latum re-election pubom, re-election jongsi Karbi Anglong Autonomous Council along nangbithekdet pu tangte ne halaso arni masi EM ta chethanpetji. Halaso arni masi ne political along pen ke tiak de ini. La-ansi neli pini neli pen kejutsi neli rat aphan choningri kangtung abang ke lalo. Nelitum akhei atum aphan choningri kangtung abang ke lahai klemdun ta manghudun ta beno. Non choklem apor nangchoklemdun, nangchohangdun non. Government along kelongnei ali cho-endun non. Non hemso kelongnei aphan pen chenglok, tovar kelongnei aphan pen chenglok, ration card kelongnei, non jitu Aadhaar card pen ration card ke-link, lahai si nanglitum bidi sore thandun nangpo. Non itum akhei atum non documents kechokche dopiklang. Documents kechokche dopiklang non ta. Lahai documents kechoklemji apor nanglitum kalili kalanglang opposition a-meeting nangbitapret. La netum aphan nangkangtonji amen pen meeting bitapret ke lake apor chepadam nangne. Rong asor atum aphan chine kereri ne pudai mi abang ke. Lasi lalo, pini neta arjulong, dak meeting nangbi pu. Bang pharo phli bak doji pusi arjulong he. Kata along tin bang sini apang ho lang chitung kan. Dak pen dolo he, aphrang pen alangtum ta athe kedamtang election ta alangtum nangchepatedun do. Halatum abut dokok mati. Labang dopo. Lapen hala dak ke join dun pu. Chu kedamtang Rajapathar along halaso ke join ahut ta Madhuram Lekthe ahem arong pensi BJP pensi nang join dun pu. Neli methang arong ko, neli ke hisap chechini, komat masi kedunlo, Bidya Bey atum ason son. Lahai atum ke ASDC halaso Harsing Bey nelitum arong lo, neli phulo. Harsing Bey alang along agent, election agent ahut lapen polling along ta agent di. Kedo atum ASDC pensi kisuman don pho throk atum chepa-ok. Pini ahok tahai Congress atum don doni chepa-ok tahai. Athe dak Langpher along ke Mondol a-president pen chenglok, Mohila district a-president, lapen ke Youth Congress atum anta nelitum BJP alongsi nangchepa-ok dun. Don doni dun tahai Congress atum seta BJP pen kedunde. Hai ningje tap lam. Sir, dak ethe alamthe ba pamohet mai along kaningje pon ateng ke, jela BJP atum, mate la nanglitum asorkar atum la bang akhei aphan ka-protect ajoine si la dak Volongkom Aji irrigation alongle along sitame bang akhei aso aphansi labangso alongle along pen non puan ta plung thekthe pusi la pini APHLC amei along di laso aputhak apot pini the La hai aphu ave alam lo. Neke elected keman mesi mukhi lo ko. Ha? Ashok Singhal ji nelitum irrigation minister. Alanglitum loge loge neli memorandum nangpidam-etlo. Non lahai keklem nangthekdun longsi rat aphan pamanghuji pulo. Laso irrigation kekim ke lake non lake kim kerang kali. Nang hala council secretary kechobom ahut ta laso apot ke lang dokok. Te halaso kopilo alang amek prangpledet ke. Non alangli lahai rat aphan pamanghuji amen pensi lahai irrigation alam hai nangkele. Nangphan te netum si advance lang rat akam keklem ke. Rat asai keklem ke nang John Ingti Kathar ta arta nangpakleng tahai. Seta non he chamang nangkethek lang. Lake pini nangthan dagi. Netum ningkan ingkoi, ningkan 19 an rat akam keklem abangphu atum lo. Netum chini. Non John Ingti Kathar ningkan ko lo. Ningkan pho pasi non chamang thek lang lake. Alangli non retire lo IAS. Alangli chiklo jon along 80,000, 90,000, 1 lakh toka dormaha lo. Alangli kereng ko, ahem arit do pakka, ta ove kimi atum aphan alangli chongthu pon tam nang. Alangli laso adim pulo tangte kopilo, nangli IAS keman ahut kosonlo, kachepaduk. Hala IAS kachepalongji aphan nangli awareness pino rat aphan, lalo te nangliphan kurvang chung pajirji. Nang non kesar apor, kekri apor. Politics kali ala abang ke kopilo ke, ketur tekang a party amen van ma dak Karbi Anglong along. Nektai sektai chekok lep. Lahai politics nangklem tau rege. Osomar pachani, alangli ason Muslim adhorom ke netum ke klem un-e ko, netum ke chokli chophi adhorom pina kali mati. Netum ta chichini mati ko, lake John Ingti Kathar le nangbujaini Bengali mati. Alangli jongsi la-an agyan do pulote, Bengali pi ani dano ko, Kengsang aso aphan kangton nang ajo pu arlo bupe. Kengsang aso tangho, kopi pine aso kangton ton. KN ke Bengali pi. Ningke khei pachan nangji pusi ningke asomar banghini ave, arleng alam thek ma thekthe ma ningke doubt lang. Yo. Lasi ekdom mane baseless. Non alanglitum kechariji aphan jitu along along kedam ke di baseless politics lapen ke baseless comments. Rat atum ta la-an keduret kali. Non MP election nanglitum theklongpo. Kedamtang ko-an ma kelong, double nelitum longthu non saja. Alangli pen kipupon ke 100% alanglisi MP haiponvekji pusi alangli ningje. Ne non nangrot lamo jongsi John Ingti Kathar le jongsi MP election hai pulote, la ne non hini ta la John Ingti Kathar nangparot na. Pini than dak. Tangte sir, la re-election kedoji aputhak pen Guwahati High Court along case kepitang do pu laso alam aputhak pen chinidun. Ako election ke laga ningkanvang le kedoji ahormu kali mati. Ningkan pho pen batai si doji. Pilo alang inut IAS officer le la-an a-knowledge ave ma la. Netum aphan nangpahai ke rat si nangpahai. De, ne jongjong le kehai kali. Rat si nangpahai. Oh, alanglitum jongsi election jongsi la chokche re-election ni bite. Boycott nangpidun non kedamtang election ahut, election thurdun det non. Alangtum pi kam non election nai thurdun thu ke. Ahomosti tin ta election thurdun ko. Oh, election chepatedun det non, netum ke lake boycott, la chokle ma pulit, election kali pulo tangte alangtum pilo election nai chepatedun nai. Non rem laplo, kerem pareprat pareprat lo, rat angno keponji alam avedetlo, re-election. Lake akai ta vang un-e ko. Governor akehai si nelitum aphan simit anai padeng. Karbi Anglong along ke pudamlo pulo tangte lake isi phurkimo alongsi doji. Pini arni anta, 1951 ilitum dak District Council nangchelonglo. Non 2022 CEM sir Doctor Tuliram Ronghang a-leadership ahutsi pini ilitum theklonglo. Governor angno inut MAC simi kedeng. Nelitum ta nere mithupro. Anke Governor atum dak simi nangpadeng ahormu si alanglitum abang re-election. Apuchar bu dak ta un-e. Lake ne pini kepu alam le lake. Thekser thekser un-e alangphan kethek politics awareness kedo atum aphan arjunon. John Ingti Kathar thekthedet pulo si. Anke la-an si theklap ti mati ko. Bang hana, mane arjuje ke lake. Knowledge ene ke lake. Ne IAS officer, retired officer mane helo theknailo. Sixth Schedule along abangke lang porhilo, ne helo Sixth Schedule amalik, ne helo ketheknailo Karbi Anglong pusi chitin. Nang son a-leadership ke dopik lang ko. Oh, phok komentu tu pen lo ne khei aphan keklem atum. Halatum si ke-ong lang. Alangli non het si kethek kekrong re. Rat atum ko. Anchot.